11 minut po godzinie 8 tere słychać osobliwie bemiele tych ternych dzece chodzą do szkoły w tym jesiennym czasu, a naszym gościem jest Roman Świrski, komendant Straży Miejskiej w Rumi oraz zastępca prefekta wojewódzkiego Straży Gminnych i Miejskich Województwa Pomorskiego. Witamy serdecznie. Dzień dobry. Rozmawiać będziemy o bezpieczeństwie. Bezpieczna droga do szkoły to projekt, który odbywa się już od kilku lat. Jest pan inicjatorem jako przedstawiciel Straży Miejskiej na tym szczeblu wojewódzkim, możemy tak powiedzieć. Więc tutaj chciałbym, żebyśmy porozmawiali o tym projekcie Bezpieczna droga do szkoły. Jakie konkretnie działania są? One są oczywiście podzielone na dwa etapy, czyli to, co się dzieje przed rokiem szkolnym i po. Więc zacznijmy od tego, jakie działania przed rozpoczęciem roku szkolnego. No, jak zwykle w sierpniu straże gminne i miejskie, które biorą udział w akcji, a jest ich 20, sprawdzają infrastrukturę drogową. Sprawdzają, czy znaki stoją poprawnie, czy widoczne są zebry, przejścia dla pieszych, czy nie są znaki drogowe zarośnięte zielenią, bo zwykle latem bujnie zieleń wyrasta, i dajemy znać zarządcom dróg o miejscach, które trzeba poprawić koniecznie przed rozpoczęciem roku szkolnego, bo złe oznakowanie to główna przyczyna później kłopotów jak rozpocznie się rok szkolny. I to oczywiście trzeba zrobić, zanim wybrzmi pierwszy dzwonek, natomiast teraz już jesteśmy w trakcie, już dzieci chodzą do szkoły, coraz krótszy robi się też dzień, więc jest dużo niebezpieczeństw. Jakie to są niebezpieczeństwa i jak Straż Miejska stara się temu zaradzić? Przede wszystkim wyliczyłbym takie 3 niebezpieczeństwa. Newralgiczne miejsca to przejścia dla pieszych na ruchliwych drogach. Drugie to zasady i sposoby parkowania rodziców, którzy odwożą dzieci do szkół. I po trzecie prawidłowe poruszanie się rowerzystów. W tych 3 dziedzinach staramy się zaradzić jak najlepiej. Jeśli chodzi o przejścia dla pieszych, ustawiamy strażników w najbardziej niebezpiecznych miejscach i oni po prostu przeprowadzają dzieci przez jezdnię, zatrzymując pojazdy na czas przejścia. Jeśli chodzi o parkowanie przy szkołach, no tutaj apel do rodziców. Pamiętajcie, że odwożąc dziecko, wiadomo, dziecko jest najważniejsze. Nasze dziecko nie może spóźnić się do szkoły i tu jeden grzeszek. Niestety często rodzice podjeżdżają pod szkołę spóźnieni. Jest za minutę 8 albo 2 minuty po 8, a wtedy zasady ruchu drogowego przestają być ważne. Zapominamy wtedy o tym, że nasz samochód, stojąc w obrębie skrzyżowania, zasłania wyjazd, czy przejście dla pieszych, dla dzieci, czy po prostu stajemy za znakiem zakazu zatrzymywania. Wszyscy chcą naraz, wszyscy chcą szybko i wszyscy stawiają byle gdzie, zapominając o zasadach w ruchu drogowym, a to staje się bardzo niebezpieczne w sytuacji, kiedy dzieci idą inne, bez rodziców, bez opieki, jadą na rolkach, jadą na rowerach do szkoły, jadą na deskorolkach do szkoły i wtedy źle ustawione pod szkołą pojazdy w dużej ilości powodują zamieszanie, galimatias i niebezpieczeństwo wypadku. No i trzecia sprawa, właśnie poruszanie się na rolkach, na deskorolkach, na rowerach. Proszę Państwa, jeszcze z tym nie jest dobrze. W naszym województwie propagowany jest sport rowerowy. Organizowane są rajdy, wyścigi, różne sposoby propagowania jazdy rowerem, a jednak taka zwykła, codzienna jazda nie jest najlepsza. Przede wszystkim główny grzech rowerzystów to nieschodzenie z roweru na przejściu dla pieszych, gdzie nie ma śluzy. Pamiętajcie, są 2 znaki przejścia dla pieszych. Na jednym jest tylko człowieczek narysowany. Tam trzeba z roweru zejść i rower przeprowadzić przez jezdnię, bo warunki bezpieczeństwa nie pozwalają na to, aby przejechać tam rowerem. I drugi znak, gdzie jest rowerzysta i człowieczek na znaku przejścia, ten niebieski znany nam znak. Tam można rowerem przejechać, ale z zachowaniem należytej ostrożności. Następny grzech rowerzystów to niewłaściwe korzystanie z chodnika, ścieżki rowerowej i jezdni. Tam, gdzie jest urządzona ścieżka rowerowa, jest obowiązek jechania rowerem po ścieżce rowerowej, a nie jezdnią. Obowiązek i za to można dostać mandat. Z kolei przypominam, że nie wolno jeździć rowerem po chodnikach, tylko
fatalne warunki atmosferyczne, tak mówi prawo o ruchu drogowym, dopuszczają do jazdy po chodniku, czyli wichura, śnieżyca, jakieś nawalne opady powodują, że wtedy można na rowerze jechać chodnikiem. No i oczywiście wyjątek dzieci. Jeżeli za mną jedzie na swoim rowerku moje dziecko i nie ma 10 lat, to możemy jechać po chodniku nawet w czasie ładnej pogody. W pozostałych przypadkach nie. Natomiast jeżeli nie ma ścieżki rowerowej, nie jedziemy po chodniku, tylko jezdnią i musimy znać zasady ruchu drogowego takie same, jak znają i muszą znać kierowcy. To, że do ruchu dopuszczeni są dorośli bez karty rowerowej, każdy dorosły może poruszać się po drogach, powoduje, że no niestety nie wszyscy zapoznają się z tymi przepisami i nie zawsze przestrzegają przepisów ruchu drogowego. Na rowerach jeżdżą starsi ludzie, na rowerach jeździ młodzież, na rowerach jeżdżą przebrani jak kosmonauci rowerzyści w kaskach, w żółtych koszulkach, ale oni zjeżdżają nagle z chodnika na jezdnię. Jak nie pasuje światło, to z jezdni na chodnik, czy jest ścieżka rowerowa, czy nie ma. Aby tylko jechać, aby nie stanąć na tym czerwonym świetle. To są bardzo poważne grzechy i stąd biorą się wypadki. Ja wiem, że wprowadzono do kodeksu prawa o ruchu drogowym przepis, że na drogach bocznych dojeżdżających do drogi głównej pierwszeństwo mają rowerzyści jadący wzdłuż drogi głównej. Ale proszę was rowerzyści, dojeżdżając do takiej poprzecznicy, rozejrzyjcie się, gdyż czasami ktoś postawi nieprawidłowo pojazd w obrębie skrzyżowania i jest zasłonięta widoczność. Wyjedzie samochód, który was nie widzi. Zwracajcie państwo na to uwagę i zawsze wjeżdżajcie nawet jadąc drogą dla rowerów, wjeżdżając na drogi poprzeczne, zwracajcie uwagę na nadjeżdżające pojazdy. Zwracajmy na to uwagę. Pamiętajmy, że rowerzysta to również jest uczestnik ruchu, który musi się stosować do tych przepisów, nie tylko w drodze do szkoły, ale w ogóle. A wracając do kwestii właśnie projektu Bezpieczna droga do szkoły, tak jak już powiedzieliśmy, to jest wojewódzka akcja, która łączy działania 20 kilku straży gminnych i miejskich. Czy już są jakieś wymierne efekty? Wiadomo, że to trudno mówić, bo to po prostu każde uratowanie życia, o którym może nie wiemy, że ten ktoś mógłby w innym wypadku sobie zrobić krzywdę, jest ważne, ale czy znamy już jakieś wyniki tych kilku lat dotychczasowych akcji? No przede wszystkim wtedy, kiedy prowadzona jest akcja Bezpieczna droga do szkoły, nie zginęło żadne dziecko. Jak do tej pory nie zginęło żadne dziecko. No tą akcję prowadzimy drugi raz w województwie, taką skoordynowaną. W tym roku koordynuje ją Straż Miejska w Słupsku. W zeszłym roku Straż Miejska w Gdańsku koordynowała. Ale poszczególne straże przeprowadzały takie akcje już wcześniej samodzielnie, nie w sposób skoordynowany. I muszę powiedzieć, że przez te kilka lat, kiedy Straż Miejska w Rumi robi te akcje, rzeczywiście nie zginęło żadne dziecko. Żaden młody człowiek nie stracił życia z powodu kolizji drogowej. I to jest najbardziej wymierny efekt tych akcji. A przy okazji kierowcy przyzwyczajają się, doprowadzają do myśli, rozpoczęła się szkoła, strażnicy na przejściach dla pieszych, no od tej pory trzeba bardziej uważać, bo tych dzieci będzie więcej. Na to wszystko chcemy zwrócić uwagę tą akcją. Czyli musimy mieć tego świadomość, zwłaszcza ci przyzwyczajeni po wakacjach, że w pewnych miejscach można było się o dowolnej porze dowolnie poruszać, chociaż oczywiście względy bezpieczeństwa zawsze są ważne. I jeszcze pozostawając w temacie bezpieczeństwa, w budżecie obywatelskim projekt numer 4 w Rumi dotyczy właśnie doświetlenia przejść dla pieszych. Jest pan tutaj związany z tym projektem. Jaki rodzaj doświetlenia to ma być? Czy zwyczajne światło po prostu, które świeci na przejściu po zmroku, czy jak to wygląda? Przede wszystkim jestem zaskoczony, że pan wie o tym, że jestem współautorem razem z przewodniczącym Komisji Bezpieczeństwa Rady Miejskiej Rumi, panem Krzysztofem Woźniakiem. Rzeczywiście projekt numer 4 zakłada doświetlenie 2 najbardziej groźnych w Rumi przejść dla pieszych. To doświetlenie będzie super nowoczesne, sterowane komputerowo, inteligentne, takie, gdzie będzie się bardzo jasne światło zapalało, jak będzie się zbliżał pieszy do przejścia dla pieszych. I nie będzie działało na przykład na opady
śniegu, czy jak będzie kot przechodził. No to takie trywialne przykłady, ale będą to przejścia inteligentne i jeżeli oczywiście mieszkańcy zagłosują. Chodzi o przejście dla pieszych przy aptece na ulicy Derdowskiego przy dojściu do szkoły podstawowej nr 1 i przy dojściu do szkoły podstawowej nr 6 na ulicy Żwirki i Wigury. Przyznacie Państwo, ci, którzy znają Rumię, że są to bardzo niebezpieczne przejścia, ponieważ niektórzy kierowcy na tych dwóch ulicach niestety zwiększają szybkość. Są one prostymi ulicami, bez progów zwalniających i naprawdę chyba konieczne jest poprawienie bezpieczeństwa na tych przejściach. A jednocześnie, tak jak Pan wspomniał na początku, rzeczywiście wcześniej robi się ciemno i wieczorem i później rozwidnia się rano. Dlatego pamiętając o tym, rozdajemy masowo dzieciom odblaski, które przyczepiają sobie do plecaków, do tornistrów, do odzieży. Już 200 rozdaliśmy, jeszcze 500 czeka do rozdania. Robimy to i na ulicy, i robimy to na prelekcjach w szkołach. Takich prelekcji przeprowadziliśmy 13 od początku roku szkolnego. Wzięło udział w nich 275 uczniów w wieku od 7 do 12 lat i każdy uczeń otrzymał od nas odblask. Tak, no, bardzo fajna uroczystość jest zakładania odblasków na plecaki podczas prelekcji w szkole. I na pewno z dumą później uczniowie takie odblaski noszą i pamiętajmy o tym, żeby być widoczni, pamiętajmy o tym, żeby uważać po prostu, zwłaszcza w newralgicznych punktach, tam gdzie dzieci i młodzież przebywają w okolicach szkół, żeby po prostu mieć oczy dookoła głowy, dostosowywać prędkość i przede wszystkim zachować zdrowy rozsądek. Rozmawiamy o akcji Bezpieczna droga do szkoły z Romanem Świrskim, komendantem Straży Miejskiej w Rumie oraz zastępcą prefekta wojewódzkiego Straży Gminnych i Miejskich Województwa Pomorskiego. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Do widzenia.